W sercu dzikich i tajemniczych Highlands, gdzie góry sięgają nieba, a mgły snują się niczym niewidzialne, zimne palce pośród wrzosowisk, leży małe miasteczko – Beaulieu. To miejsce, choć z pozoru spokojne, kryje w sobie historię, którą od wieków opowiadają sobie tutejsi mieszkańcy. Raz usłyszana, zapada w pamięć na zawsze. Witamy Was bardzo serdecznie w drugim odcinku, który jest swoistego rodzaju eksperymentem w naszej dotychczasowej twórczości. O czym mowa? Rozsiądźcie się wygodnie i wsłuchajcie się w odcinek o szarej łapie i zakładzie głupców. Upiorny, niespokojny duch, który zrodził się z nienawiści, żalu i zapomnienia, a którego cień wciąż wisi nad ruinami starego opactwa. Ludność do dzisiaj wierzy, że nieostrożni wędrowcy mogą usłyszeć jej ryk, a ten zwiastuje nadchodzącą katastrofę. W ruinach Beaulieu Priory, znanych lokalnie jako Wielki Kościół Beaulieu, z gaelickiego Eaglis Mor na Mannaheim, od dawna krąży opowieść o tajemniczych zjawiskach i dźwiękach pojawiających się nocą, zawsze wtedy, gdy ktoś przechadza się zbyt blisko nich. Miejscowi mówili, że każdy, kto odważy się spędzić noc w klasztorze, nigdy nie wróci żywy. My jednak postanowiliśmy to sprawdzić, a dokładniej wilk postanowił to sprawdzić. Dzielnie wysyłając tam, zresztą zobaczycie sami, kto jest bohaterem tej przygody. Wilk, który tym razem wcielił się w siewce wyzwań. Krzysztof. On jeszcze nie wie, w co wdepnął. Dawno temu, gdy świat był jeszcze pełen tajemnic, a ludzie bardziej wierzyli w duchy niż w racjonalne wyjaśnienia, do Beaulieu przybył młody krawiec. Miał na imię Callum i był człowiekiem odważnym, być może nawet zuchwałym. Zawsze szydził z opowieści o nawiedzonych miejscach i widmach, które według mieszkańców miały strzec dawnych miejsc przed ludzką bezczelnością. Callum postanowił, że spędzi noc w ruinach opactwa, udowadniając sobie i innym, że duchy nie istnieją, nie przejmując się opowieściami. Zamierzał uszyć pończochy, podczas gdy mrok pochłonie ziemię, a zegar wybije północ. Gdy zmierzch zapadł nad Beaulieu, a gwiazdy otoliły czarne chmury, krawiec wszedł do kościoła. Kamienne mury chłonęły chłód, a cisza była tak gęsta, że niemal można było jej dotknąć. Rozstawił swój warsztat na zimnych ławach, wyciągnął igłę, nici i zaczął szyć. Najpierw powoli, potem coraz pewniej, a w jego zuchwałym sercu tliła się myśl, że jest bezpieczny. Lecz gdy zegar wybił północ, ziemia nagle zadrżała pod jego stopami. Powietrze zgęstniało, a z mroku wyłoniła się głowa. Szara, sinawa, pozbawiona mięśni i skóry. Jej martwe oczy błyszczały dzikim, przerażającym ogniem, który przenikał mrok. Duch przemówił głosem, który przypominał szept wiatru, świst przez suche liście. Był jak lodowaty dotyk trupiej dłoni na karku. Spójrz na starą, szarą krowę, która nie ma jedzenia, krawcze. Callum poczuł, jak serce wali mu w piersi. Lecz mimo przerażenia odrzekł twardo. Widzę to i szyję dalej. Zjawa powoli podniosła długą, kościstą szyję, która zdawała się nie mieć końca. Twarz pozbawiona była mięśni, a kości błyszczały srebrzyście w świetle księżyca. Zjawa zaczęła się rozrastać i pęcznieć, aż ukazała się w całości. Silne ramiona, kościste ręce, uda bez mięśni i skóra, szara jak popiół. I wtedy ukazała się łapa. Ogromna, przerażająca, pokryta szarą, popękaną skórą i zakończona pazurami ostrymi jak noże. Spójrz na długą, szarą łapę, która nie ma mięsa, krawcze.
Gdy chłopak tylko nabierał powietrze, by odpowiedzieć, upiorna postać rosła. Jestem bardzo głodny, zasyczał upiór. Widzę to, mój synu, widzę to i szyję dalej. Ale gdy potężna łapa wyciągnęła się w jego stronę, chłopak zrozumiał, że jego odwaga może nie wystarczyć. Zaczął uciekać przez mroczne nawy kościoła, czując za sobą szczęk pazurów rozdzierających kamienne płyty. Serce waliło mu w piersi, a oddech był ciężki jak mgła nad jeziorami. Dobiegł do drzwi, wyrwał je gwałtownie i wybiegł na zewnątrz. A wtedy zjawa zniknęła, jakby wessana przez nocną mgłę. Jednak na drzwiach kościoła pozostał głęboki, długi ślad. Znak, którego nikt nigdy nie zdołał zetrzeć. Kallum przeżył tamtą noc, lecz nigdy więcej nie lekceważył starych opowieści. Od tamtej pory w Beaulieu mówią, że szara łapa jest cieniem zuchwałości, zapomnienia i kary, który nawiedza miejsca, gdzie nienawiść i żal pozbawiły duszę spokoju. I dziś, gdy mrok zapada nad ruinami opactwa, można usłyszeć ciche stukanie igły i słychać szept, który przenika ciszę. Spójrz na szarą łapę. A czy ty przyjąłbyś ten zakład? Bardzo dziękujemy, że dotarliście do tego momentu. Wasze zdanie jest dla nas niezwykle ważne. Zostawcie więc komentarz, subskrypcję i łapkę w górę, żebyśmy mogli dalej tworzyć dla was jeszcze piękniejsze i ciekawsze treści. Spotkajmy się niebawem w kolejnym odcinku, a obiecujemy wam, że będzie czego słuchać i będzie co oglądać. Do następnego razu zatem. Trzymajcie się. Sowa i wilk.